Hello, ripengrang, good morning. Sakantikon, sakantinan angni namaskaniko on·na gita kusi ong·a. Sakantinan pringnam, indiba anga na·simangna ia video-ko ia pringni update ka·atengon, upload ka·atengon. Ian chinga South Garo Hills-o, South Garo Hills-ni Kharikhola mo, Kharikhola jolo jal attamode nakpile balraka, pangnade nike ong·jachim, bolrangan, dal·dalgipa bolrangan biaha nibo. Ia chingni aimangni matchu, aimangni matchuchim jokesa jokaiaha, bol be·dapachim. Bol dal·an be·dapachim. Ade tusian ma·sijajok balwa ta·raka, da·osa pring chakate mosa ma·sijok, dal·dalgipa bolrangan bi·jok, mrik mrik daktokaha, nibo, urangan, dal·dalgipa bolrang bi·jok. Urangan mrik mrik dakaiaha. Oia, gue be·jok, bi·sa attam balwa dakeming. Gue be·aha, ia bite nangachim, iangan be·jok. Ebo.